Phaile Sunday CPCL tan Val Senior Roto ta in ti truale humai teng o bung thum part 3 kan da to a chu video description a le comment a khuan a link chu ka da do na langai thalo tan po kan ngai thale vek don nia chia tranang Val Senior Roto ta part 4 na ziak tu Vincent Pachuau Roto ta po khatia tumpang chalu nena khu an lu tak mewa kha chuan in tiram bachal khop mai ina man reng lo tarle me chheuti to kalom ina te chu atimai ani tum khat chu an kho me thai fa parol thar pakhat thuk moi ruain an kho chimlam ruama rut puya soma travel an kalnu chuan Roto ta nar dang lam na lo langle ta tlat mai le an tum deu duta ngoi lok te thuka rim dang lam takar hetlatani tinan din puya adak vuala anar le lam an tiping sawa anar ko zaw lam chu an len ta vu mai me rim nge yani thom dim takini va chui nai te ang an ti a ti chuan me rim lo chuan lam ni a hriata chuan an chui ta ani ti chuan an rin ang nge chuan thui po an chui ma in trong thom an hreta Roto ta chu ading chat maya an ngai thawang wanga chu ta muang changin an pan pheile an lan thena huna tang chuan an bi thakar maya enge an soiti hriat tumina bengan tipar waka an soya hre chiang theita chu ta an jinga pakhat chuan a ring leng long hian Roto ta ni emo ro tho la po ni ro se ka hlau chete lo janin janlaya kan lu chilanga an khoi kan haldar vek turani ke thang siama bachang pui pasal tra hian tu ma ka hlau lo ve an tilau lo maya Roto ta thin rim kher mai zuk thuai chum mok chu adu deuh ngal ut ma se mel malam chu mi som lai mai an ni box sia eng tia ti tur nge niang o ti na ngai tua a hre chua a ki ngal var chu ta thuk moi ne na chuan thuka nang lo han ho wang la kan thil mu hi lal le pasal tra ti lo han thil don nia ke chu ti hian hei an chin bi in kalo omange atia thuk moi po chu muang chang lovina kal ngal ta wanga ti chuan le thuk moi a kal liam nu chuan Roto ta chuna ve phei ta them maya chung ho buk solna po chu nai to hle mai mel ma hola chuan ral muang phian Roto ta chuan eng tin tak tiang mo chu ta le Roto ta chuan a thil tum ti hlotling tur chuan mau sei tak a changa hol tlang vek chu ala a an buk bang ong lai a chuna rol lut chuta mau mor le lam chu among zona an da sawa an sang tak mai ni kha eng dang ani lo thil ti tum hi a voya urhluma tum pek ni om takani ti chuan a voi ta se mai Roto ta hi mi magdang lam takani kan ti to kha ari lo chi le ari chi hian a du hun a voi the ni a voi rim chu a tak thanga ngang khop mai ma mora tang chuan an ham chhota wak maya chuta an jinga pakhat chuan a ui lutuk tian an wak ngal tuar maya chu chuan Roto ta ti phur tul an sang le tak maya chulai ruam chu apum uyani to mai mel ma ho po chu an chaw chelo chau to chuta le Roto ta phur lutuk chu an sang le maya a voi ri ta thlor mai a voi ri ria chuan theilovin buka tangin mel ma ho chuan ron tlan chuak sap hloma ma se Roto ta la chu lo bi ru le man dai to an hoi a chu hlom mai chut an ho tu pa chuan huai rim ti don chuan ani chi boxi lo eng thil nge ni tangai le tina wak tuar mai chuti lai chuan thuk moi tele pasal thra ho chuan ron thleng ve ta a ral ho la chu Roto ta voi ruin an tha zoi zowa ol sam taken an string mit ta dialani an holama chuan wal upa pakhat chuan Roto ta chu tota eng tin nge moi lo ti big le khalai ruam la kha ui ang rum mai boxi ya hei kan ral man hola an kal thei trok ani mai si ti in makti mel zet hian han zo ta Roto ta chona mong ben thak pa in aman hun hi hriat turania a hun lawa sa tre huk ngot bak in thiam lova pasal thate chuan eng kim hi kan mang thiamin aman hun tur kan hre turani ati deu du'a ti chuan kho chung an lu ta lal chuan
Eng tin nghe in liam po hậu lova in don tring mit vek thei jok le ti in wal upa chu alo zo ta wal upa chuan lalpa ro to ta hian an soi te se ati a ti chuan lalpa chuan ro to ta chu soi turin han ti a che dan kim chang ro to tan an soi chia mai chu an nui salu tukan let top mai ani ni pasal travel senior ro to ta chuan a voi mangin an khuwa a chan him le ta hepa zet hi zong adang lamani top mai han kirle lokila roto ta hian anar hi adu duina tiping thiam rova anar ko dinglam hi azau zoka afing em mai bok anar ko veilam man ti pina anar ko dinglam man select to hi chuan engrim ma hi a mai ngai lo ti the ni tin abeng hi adu du huna ati parina ti phuleu leu theya abeng ati par to hi chuan a hriat na hi turu taka ni ringot bu pol jinga hriau tlari hi a mu theyang ti tur khopin abeng a varan ti helam chu du dok le photang ti chuan ro to da po chu athana kal lak lo to a karlova a voi mangaralan man dan te chu khorhan rana adar chuak le ta thuai mai khothen khat phei chuan tot mong changkaya ti tenan soile hial to a voi manga mel ma a urzinga khan ngai to na ui hlen ta pathum ngotan ome an ti an pasal tha ber thang siama po kha an tialom kum khat chungin chorualin thlathum chung zachu thil ui lam angai tu a thin pha ni ome tum kha chuan khuwa tronga marlam zanni riak vela hla kholian ve tak wangmual khuwa hina zina ama maya kalani boka aman mo lo hle an khoram ri luya zan khana ariaka atuga akal le a ma se thui po la kalma in me chemang ang au thoma hele ta phut maile an hoi ru a thok le khata ring em hian nula kha keima tot mong changkaya tumpang chal kap to kalo kale lo zam mia su tinan tlan thangal puat maya mi pathum hian me che pakhathi an lo din biala ma se ro to ta tlan chaklak lo to chu ading mai thei tlat lo chu ta chak zeta tlan puat chungin chung ho bula chuan ani khalo khoi mia su ka din thei vele ka ron chole ngalang ka tlan lak lo ni phot u ti painan tlan thaliam puat maya an thlang dewa chang el hung chu azuk ring hal suau ma se reilo te ro to ta nge mai chu ron wak chuak le ta ngala eng wanga khatia nula adu lo chung koi phar nge inni me che om nem jok dim na chang point thena nge ka ti thei lek lovania aron ti cher mai chu ta an ho tu pa berni om tak chuan lo tel ve tura kan som lai che cover hello ve puwa alo tilet khau maya chu ta ro to ta chuan som chop ngai muin min muem ni mani aya chak lo jok ne chu in tum na hian min som sa reng to alom an ti chang fal maya chung ho po chuan ngoi thap mai ro to ta mel hian an thau aman deuh tlatani an ho tu pa berni om tak chuan in ti huai chopin buwa min kalsan mai te ilo buai ve na tur om love ti in nula chu kaya kalmai an tuma ma se ro to ta chuan ozoi tak fia taxi hian ingam chuan pen khathan pen le te aron tile sat maya chu pa po chu ding chot a thian te chu amel kuala tuna atingal thut bok ro to ta anon bo ron ta ama saber chu ro to da chuan lo nek bur tuminan vai ngal fuwa maya ma se tuma fu tlat lo chu pa chu lo kun zau avai thel in siam rem le tur chia chu pakhathena khabe aron nek chor maya ma se pasal tharo to da chu angi loi du chau mai chu ta le voi le khata arwalin an ron bo le ta huk maya ro to da chu lo thu niam zau an mani chu anin to ri ta chor mai pakhat phei chu hlom ngal der le ngal tuna chuan pani chia che theian ni ta ti chuan le ro to da chuan tran mun na han siama kha o lo in ring ru ti panan zuang dok zok maya a chem chu avai phenghal zuai bok ma se sat fu le ta chuang lo atum tak sat fu lo ma se chu pa nunga thing tuai chu afik mok maya aron in kho thata sut asa thel pa nung zanga chuan a lut bur tangur maya chu ta pakhat jok lam chu hoi le chu pa chu tlan che da tum thut ma se ro to ta chuan doi lutuk mai ti paina chem chuan thlo fuwa maya avom thelna in apia thinga vom fu
chumiron in sok khok le chuan chu pa chala chona ekle ta phak mai le ro to ta chuan chu pa chala achem bur ngur mai chu phoi pa in vom thel po itur lovania vom fu phei chelang choni som vek thei dona ni hi mole tinua no pa in nula lam chuwa hon hoi chowa athil mu chona thina tirim kher mai khatia anron boron huk lai lo zal der pa khalo harle to in nulang ngonga chem tin chungin menron nai mi asu ang hong hi ka zai ni mai halo ti cheu mai le chu ta ro to ta chuan e hiao iti dan chu awahan mi pache zia lo de ve mei chia te in pen nanin mangvel ta chu nia a mu bo ka zak zo ke a ti in le laman hoi san mak maya chu pa chuan chulai tak churem chang a mangin aron bo ngal rop mai chu ro to ta thil tum tak po ni re ngani khatia le lama hoi rual khan thu niam ngal thu tin a chem chu avai ngal fuwa maya aron bo tu pa pum chu ari kora a chem bil lamin alo fu chu ni in ma se avai tu na vai na ema akun ngai tho mai chu ta ro to ta thin rim kal lak lo to chuan chu pa kun ngai lai chu akut tum rol lutuk changkhir bur mai chuan tu khuma an chu chor maya chu pa chu chil thitla du khopina box sobreng to mai ani ti chuan ro to ta chuan ram hrui lai na phuar zui ta ngala a phuar zo chuan nula engti ziange enge thil thlen dan tina han zo ta nula chuan wang mual lal sai chuma fanu ani thu te a thian nu nena an thing phur an hroi lui tak thu te chu han soi ta ani le nula chu tunge ming tina han zo ta chingpui kania tina lo chang vat ani mo anal hle mai ke chu ka ming chu ati mek lai chuan nula chuan ro to ta tot mong chang kaya alo ti khala chu ta ro to ta chuan e hiao ka ming nai sai lo tak chuan in khuwa lo deng thleng ve ni mo ti in a khide hui maya an kho hlat le hlat lo zo zui ngal zat bok chingpui chuan lalutuk lo ve thachak pa ngai tan chuan choma thakal vel chawani to ang ti na lo changa ani chuan kal zai rel to ang miang ikal thengem nge ka podon che lalnula hi kala pomi alo an ti ngal zata chingpui chuan nui sei pa hian ka kal thei mayang alo ti vata ti chuan muang changin an kalta ani nia van lai zol vel ta ang tia chuan luite pakhat kama hian chon fak ta a ani kham chuan muang changin an kal le ta a ma se thui po an kal ma chuan kong chaklama tang chuan ding ro an ron ti vin tuar mai ro to tala chuan a man hi vin mo tura ni ngai lo kan kal lak lo min ron zui ve mai ro tin ngai poimo lo me tak chuan kal lui zela ma se an ma tak mai chuan tlangwal pian tha tak mai aron ding ta chat maya chu tlangwal chuan lalfanu I tha em aron ti ngala chingpui chuan ukap moi ka tha e hei hi ro to ta ania ani hi omlo selang chuan karwang tak nial po in muzo lowang ti na changa kap moya chuan ro to ta chu melwang wangin an soi ai ni lo chedai ni hi mole tiril ru chungin ani mo ro tot min ngai dam don nia ei kan lal fanu hi kan ron zong ve me kani alo ti ve ta ro to ta po chuan chingpui zong tu te in ni ti ka riat wanga lom ding mai du lova kan kalui zel ni ti pa inan khideu hui maya chuan nui melan mu chuan kap mo e chu a mul thi ding ur the hial mai te chuan lal fanu chu an chom honak naka kalpa chuan lal fanu chuan kap mo e bula ro to ta che dan chu asoi sap sapa chu te lai chuan thok le khata ro to ta chuan thengil kan nei aron ti ta chul maya kap mo e te ho chu an ka ho mai enge in thengil chu le an ron ti hu a ro to ta chuan kan mi man khamole ka phuar veka kan kalsan dai pekani kha ari la tram ve to ang chu ti khano mai te se ti na nui kur le ngala ka moya po chuan ani chu mole ma se chan to ka muwa ingai mayang u ti in kalzayan rel le ta tui bur muam da thum velan kal le nu chuan an khodai chu an thleng ta lol mai anan thu chol wanga reimoi to kan thut nu chuan kholama nin zui lut ta dia lal in laman panding ngal chat bok lalin an thlenga ka moe chuan ma ruai zela lalin chuan han lu chu lal fanu le anu chuan in kwa thlop mai
anin nit dun fai bok chuta lalpa chuan roto ta an mu chu a phudeu zoka amit meng zon a khachungin kap moya chu mel ngal kap moya chuan lo thethiamin lalpa hei hi pasal tha roto ta ani hi kan lalfanu chan chuak tu anti ta ka chuan lalpa po chu a thodeu huaya animo khwal thang pasal tha khwal tha kan thleng don ani chu arem lai a khani mong kha han hung to alo ti dam thuama roto ta po chuan thut mun rem pa in lalpa hei khwa chu anuam hle mai a zanni thum chu min lo mi khwal theyang chu mo anti a lalpa chuan theite reng mai idu chen cheni om theyang chuan ngoi te engtin mo ka fanu chu in chan chu dan ni reng anti a ani chuan akhai mani chanchin soi nuam ngai love ifanu kha mit nge mutu ani a lozot mai teu ati tak deu tlata chuan an zot zui du talova chutiare moi tok fanglal ina an thut nu chuan pasal tha ka moi ane nanin zui chuak ta ani wangmual khuani thum ma chamna turani ta zanlama zolbu ka an soi wangmual rambal chunga lo tlalu tanti ngal phusen chu beive china chak ta tlat maya chumini chuan ka moi nena an ngal phusen soi chu izuk rim chin ve te ang miang kangen mu hi ngal phusen rim thluk chakina zuang lo reng mai hantia ka moi po chuan ni tu ke chutia nang berini ti te chuan kan zuk rim chin ve powaniang chu tu thuane khamlama kan chuak don nia halo ti ve maya ti chuan tu thuane khama chuan an chuak don ta vata an kalna tur mun hi a hlalu tuk lem lo chutia ngoi renga an kal mok lai chuan roto ta chuan ding lokte tina nar chu an tum data an van wadak vuala chuta kanom na tranga mautluk thum vela sonenge mo chu om tinan phunzui supa ka moe chuan makatingang mai roto tala chuan thom dim emena ve phei ti ngal mai boxi ti chuan kap moya po chuan a zui ve ngal zela mautluk thum don anin ve phei nu chuan mual fai lai hi an va chuang chuak lol maya chu muala ya tak chuan sajuk chal kizar reu moi em mai hian hniam lo pet kara ka moi nan mu chu makati kher mai engtin nge he hi om ti riat mai theya tin roto ta chuan mel zaka chu ta roto ta chuan pasal tha nang ka bro le ti in ka moi chu han thil zowa ani thung chuan ni love he chu isa turani ati tak tlata chuan roto ta chuan han tin wanga ma se met perdon chi atia chuan hlau nei ni om tak hian chu sajok chu atlan ta phut maya roto ta uilu tuk chu avoi kal raya ka moya ui ti noi za boxi chu asian op mai le ngal ti chuan sajuk liam na chuan an liam thlave le ngala an thlang loka chuan himalo pet le roto ta chuan an tin le wanga a met perdon chi atia chuan ma ang bokhan atlan le ta dai mai roto ta tingai na relo chuan ka po chu iwan lau ve mole ka kap male kangche tinan sang voile tuar maya ka moi nui zalu tuk chu nap dok zokin aron nui ta hup mai reitok fang an nui dun kia nuwa kalan tumle chia chu an thlang deu kora chuan thil ri deu hrui thom an threta a ti chuan thom dim takin an pan thlale ta them mai an juk mu chianak chuan roto ta makti le hlim boxi chuan a bula thutung deu ka moi mong chu an kom zawa ala nim zui chu kora chuan ngal phusen nge mai chuan leyalo nor phut dup mai chuni in roto ta chuan ka moi chu melin arwalin thal thang o anti supa ka moi po chu lo bungat bok ti chuan an hantin dun wanga an met perdon chi atia chuna hok dota atlan le ta dai mai roto ta chuan enge mo in riata ka don velea in tlan dai zel mai chuni anti deu nunga chuta in thenin roto ta chuan ngal phusen liamna hnu chu azuya ka moyan chimlama tangin alo le khal thung don ani ma se thui po an chui man lo ngal phusen chuan le hi alo nor le tara antin le wanga akap don chi atia chuan ma ang bogina tlan le ta dai mai chuta je chuan roto ta ngai dana pel tak zetta lam som ni vela thuya kalman chautia chuan a juk mule ta tun trum chu silai po tin to lovin lung kutum tia vel hi achara
itlan le thowang ti paina vom ngek mai chu ngal phusen lian em mai chala tak mai chona juk fu chora alo phuna sa ve kher mai angek tuara ro to talama chuan ron lim phe ta puat mai ani ro to tala chuan chu tiang te thu ta ron phin phe ring heklo ati ngai na hrelo chuan a ring takin dingro itlan le don lo ka fiani kha fiami va don lo ve alo ti tuar ngal phusen la chuan threthiam ve heklo aron dok phei pur mai si aron thleng phei trep ti in avelam sira chona lum phei tap maya ngal phusen chona ron pel fuwa chutaron in her le ngalin ro to talam hoi chuan tep chuap chungin le chu aphiat ta tur maya ro to ta chuan min vahan chau ve mole in ti tak tiang o tina silai chu ada alloka achem tum hum chuna ding kak ve ta teu mai chuti lai chuan ngal phusen chuan ron phin phei le ta a ding lama lo chuan son paina chem chu alo vai pop mai ngal phusen po chu angek thota ma se thi pui thamina hliam lo tlat khatia lo vai khana me lo chok sak chuni in chuta rang zetina ron in her le a chaklu tuk tak mai na ron phin phei le ta asilai dana lama lo person le zawa min chele tina nui kur chu ngal phusen po chuan kawahan phin hlum don siang cheo tini om takin le a phiat le tara atep chuap bok ro to talani se azuang sot thau ma se van duai thak takin kan ti don nge ni le khuara rap thuta apetek noka asilai tun that chu apal tluta mau mai ma se van nei thak takin na silai pal tluk chu apuak dura chumirwal chi achuan ngal phusen chu angek thot a op tarup mai khatia silai pal puak khana chaldara tak mai lo fu chuni in ro to ta thil hai le lombok si chuan a silai zen chu an thun le a ngal phusen chu a thi nge thilo tin lunglian deuh hian awa deng le chor phot ma se chet po a chet tak ei lova chuan ngal phusen rap deuh wang chung chuan hlado an cham le ta a thuam le loya khane ngowar awar ngi ane chamang zalin ka sai thu a khi chak tiang an mo ro lai di zonin min phuar rong te an ti kwal le ta vela a cham zo silayan met puak le dura ma se chumirwal chi chuan pasal thati hriat farhan pani hi an ron lang thot heu thiana chu kan saliam kutilo thak ve ni mo ti in an ron mel rum ngal hle maya ma se ro to tala chuan ngai nep mel fe hian saliam ani a hliam lo zia chu tailor zok a be ngai ani hi chutia ha thikula ka chin chau nu min chu puin ron tum ngot chu le halo ti khur mai chu mi te pani chuan ro to ta meng nur kwal vel chu an tri ruang reng hle maya ma se tong an lo thla to lak lo si o ni kha nge kha kan saliam lai ni kha pakhat chuan ala ron ti le rama chuta ro to ta chuan ani mo in zo buang hliam khamo ni chin khan khilama khin atlan chho han hal thuai ro in nang man lo lawange ti in ngai nep mel fe hian lo ti sam et maya chumi te pani chu an thinarim kher mai heu le I trong dan chu min va han tham lo ve mole tunge kan I hrena nge pakhat jok chona ron ti a ro to tala chuan in soi si lova ka hetlat lo mai chu han zui thuai ta chu halo ti fel le et mai si chuta chumi te pani chu anin mel reka che dan ron thota thut mai ro to tala chuan chu ti maya an ron che churing heklo a che swal man thela a daran ron hliam man tlat ro to tana dar hliam a tanga thisen chuwa kan mu chia chu a benga parngal veka a nara la ron khu chuak deuh chem bok amit meng phei chu soina siak lo amela piang chuan khoi hli puyan ve ngal thei hi alang ti tur khop hian amit meng chu anel om lo to ani chuta ka thisen nin chu ave mo in pian na alu le tumruai khopin ka sop don khop mai chu tiena chem chu humina ding kak ta har mai chuta ring lu tuk tak main so thin langa an ti thut maya ani pani phuna salu tuk chuan kang o the hian chulai hun tha rem chang tak chu ro to ta chuan chu in pakhat jok chu an tlo pop maya alet phei ngal tol chumirwal chia chuan leya alum ngal topa
rang lu tukin aron ding chuak an pen le chia chuan atlo thluk pa kera pialin leitlureng pa chu azuk bo ngek maya atlo tur kut vaila chuan pakhat jok chemron vai chuak chia chu aban reka achok jok le ngal chu pa chu atrena sangang mai azuk del pa la chu ni khorhelovina omzui mai boxi nen chuti lai chuan kap moya aron lang ve lol maya utot hei enge omzia aron ti he ho roto ta chuan an ngal phusen it lutukan che fu talovani hi ka che tran don chowa hei pakhan la azan lai ngal der le ngal pakhan la hian chem ka hum pe to lo ka kuthi han hloi mai te atia chuti na chu ka tia athu kan oi sakta ni hi alo tiliam puata akuda chok sakpa la chu akut bul lam hup chungin minun ram ro kan thiam lovani aron ti tham chuak mai boxi ro to tala chuan nun thalel mi tan be mi ka nilovasin tun trum chu ka ngai da mang cheu ma sein mel kha ka muleni vai chuan ka chiat khumang chewa in lo hi kala mai nilovin in thuak ka hi pangti riang cheu i thian pa mudu deuh kha kai harla ka voi khum ma cheu hian kal rang ro tot mong tangkai voi tuar chuak zo hi ama chau lo chon om lovasin an ti chi mai chu an ma chon chu khwal thang pasal tharo to ta ani ti an thre chiang ta le maya kan lo me ilam hoin riam ka lek le to mi lowang ti hi i voi chalin ka tia me aron ti ta lok maya ka moi la nui za deuh boxi nui ngam chi a si lovena lo in pet ru fan chuta utot hei kan ngal phusen hi kan pani chuan kan phur zo don si lova kholama aphur tur ka han so mai don em niang lalu tukan nilo boka an tia ro to ta chuan han som ro ke kalo omange ti in ka moi po cho kal ngal wanga ka moi kaliam nu chuan ala do cham kha digloria wina ria la do chaman zirle ta pe kalom valan e ngal phusen ka thalngu te avalian kher vele e te anti vela adik thei ngena resilo a khai ladova e motor ka nilova ni hi atingot pek chutia ama a ate lai chona omna sir dinglama chuan mol ra tliari hi arethut maya arria dolina malama lum phei ngal top ma se lum pheina tur lamalo enlo khiang kunga chuan richor khopina vain tawa arsia leng hal chuaya chuti lai chona thom hriat la chu lo nai zel si ti chuana chal nuai vut chungin thom omna lam chu amel takal maya reilo te ya sakhi chal zet mai haron chuak ta zan mai le roto ta chuan han ka pop mai chu acha ngang mai ma se alum pheya ain to chor khana silai lo thlau man chu ni in a uilu tuk chuan a chem chuan an vom pop maya sakhingum taka afong zong in avadeng dot sakhi phuna salutuk chu lungphu cholina thi phale ta der mai chuta ro to ta hlim lutuk chu alam kwal ta chiam maya chutia phur lutuk lam kwal chuan bahrit pathum le ram ar pani apal hlum le ta ngala aram chua to zong a hlotlin ber chumani hi alang nakin dewa chuan ka moi le saphur tur te po chuan don thleng ta a ro to ta ma chuan ngal phusen ba ka sakhi chal le bahrit pathum ram ar pani ngot mai lo let phungan mu chuan makan ti khop mai ka moi chuan utot abahan makrem rum ve engtin ngei ti thei jok ti in ria thiam lo mel takina han zo ta ro to ta la chuan e khai sakhi che ka wahan ei chak ve mole ka tia sakhi hi kabularon kalinaron thiringota bahri le ram ar po kan tile a anron let top ringot mai mole tina lo khisunga ka moi oi lo lutuk chuan oi om lo lutuk tina chal chuan ti chuar deuh nanga ti chuan sa chuan phok hloka an phur zo tok phur hlomin kholam an panta ani khuwa an lu chuan leng not ara khuang thliai tran to a ro to ta chuan hlado ruwa tham lo chuan cham wanga ma se kholam chuan re thap mai si ngai thavak lo chuan kho chung chuan lu ta an kal zela tu ma reng mu turan lo om lo ti chuan lal mual laman pana chuta nge chuan thoman hreta mi pakhat in ro sa thom nge ani ka moe chuan ro to ta chu va met pa in buaina enge mo chu omani nge yang phim khur takini hankal ve te ang tin an phur chu an ngat loka athim lai zel chu in lal in lam chu an pan chho ve ta ani
lal mual an han chuang chuak chu meipui an lo chep hlu maya meipui ma chuan an lalpa chu a ngonga chem chuk tu chung hian mi pakhat hi lo tong zuwa an pia dewa chuan lal fanu chingpui chu mi pakhat hian lo chel bok chung thil ro to tanan mu chu a chekina mille tatlat lo chuta ring leng long hian kum upalam to le che thei to lo chunga chau khanem ni hriami lek ngam an ti treng le ta chuai mai le chu thoman han hria chuan mi pui ho le lalpa lo reng betu te chu an lo hoi thap maya chuta ro to ta vek chuan pakhat pani pathum pali ti in chung ho za chiarik lau pa in mi pali in kho khat lal putar ma a ke beramoti in lalin lo rot velamo in ngamani chuan in pali khan min han be ron ula kalatan pui zui chewanga min ni angemo chu han fia che ila ron ti cheu mai le chung ho po chuan chuti taka thamlo tu la tongai heklo an thin rim kher mai chuta an jinga pakhat chuan tu falu bok nge moi ni le email ron in lan ro mi pai ni ngai chuan aron ti vin lur maya ma se ro to ta chuan e khai o kan khotlang au pa ui nu hur rama wahan ang hur ve mole lo ti du lek chung ho chuan thin rim tak zet to lo chuak vat ro han tirwal thoya chuti lai chuan an rin lo nalama tang chuan he lama o ti ri an thria lal in hnuai tang chuan ro to ta chuaron lum chuak tapa meipui chena bula lalpa hloka chem chuk tua pa bula chona ron ding ta chai mai le nai to ka bi pa in mela antifak mai chu aring boxi chu pa po chu aphujok nge ro to tala chona la nui ngek zui chu ta ring leng long hian ro to ta chuan mi pali chau hin hlawmo antilung maya chung ho po chu an thril hai le ling jok hi alani chu ti taka hlaw lo tu chu la tong ngai hek lo tunge he pa hi a devani lo mo antiril ro hi ala chuti lai chuan ka moe chuan pali jinga pakhat chu anung lama tangin lo kuk thlo a pathum chawan ni to chuta ro to ta chuan local ru le antivin tuar maya melma ho po chuan chuti taka chau tu chu ngoi bo pui mai an thei to big lo waniang an ron hual ta ngal zat bok an be pui tur pa ro to tala chu alaya chuna sot thau mai si voile khata an thuniam thuta avir kwal jok an din chuale me chuan chung mi te pathum puan ven chu alo pot thavek man to chu ni in mi puan lo nui dur ruak tang konga mi be chu har san ti ve deuh nge ni ro to ta ainan puan ven le tla chuan ngai sak ma sata a ma se chu lai tak chuan ti suala ni ta ro to ta le ka moya chuan pakhat ve chuan tu khuma an silai komin an chu chora an jal ngal der pakhat la om ron tho chuak le che chu ro to da chuan zuang chung a khabe pe top tumin an zuang vaka a ke chu vai fuwa ma se adu ai na lo zuang sang deuh ni turani chu palu chunga chona vai tho fuwa maya atlak le pa chona in bin phei ngal zat lal in ban avat tau chor zui chu pala chuan ro to da che dan maklu tuk chalo ui pui tui lian thlir ve top ringota chu ta har chuak thut ro to da choron bo phei fuwa a chem maron vaya ma se ro to ta chu lo thuniam zo vin chu ti pa chona ku chu ron vai chuak ve pop maya ma se ti sual tak chu pa om lo nalama chona lo vai ve ngo chu ani ain siam rem le lai chuan chu pa chona ron bo thluta maya ro to ta ngonga chona ku bet ta tlat mai chu tianga re fe aku abe ta ka chuan ro to ta chu azoi ta nok maya chu pa chona thita anga ngain tha an thla chi a ma se ro to da chuan rang lu tukina ron le thala arek bet vele ta thung khatia mel ma pa ina ron re be tlat khana tho chamai don ti ria in among mangin lo thothiam big le tlat pe kani chu wang chon har sana om mi lovin lo thi der vel tangot khani ro to da chuan rek na tiala atopa chuan mi re lai chu azoi tiala azal ta nak mai chu ta ro to ta ron ding chuak le chia chu mi puen lo audur dura ro to tala chuan midangan to na nge kapur don chawasin mole antilung zui chuta mi pui ho chuan ro to tale kap moya chu zonin an vor talop lop maya du tok le photang o